Oke cuy, selamat datang kembali. Oh, woi, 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 woi. Koplok anjing, kaget bangsat. Karena kayak suka nih anjing, karena kayak on cam bangsat, bangsat. Oke cuy, pada kesempatan acan openingnya aing teh. Oke cuy, selamat datang kembali bersama gue Asep Foto Go Vlog. Pada kesempatan kali ini kita riding mencari kegabutan yang random-random kayak tadi lah cuy. Soalnya sekarang gue mau ke Ciamis. Ya, mau main-main aja lah. Sekalian nge-vlog kan cuy, siapa tahu aja ada momen gitu cuy. Oke. Anjing, rintangan duduk, rintangan. Anjing bangsat. Anjing.
anjing jalan butut. Jangan hoek nyali pancing. Dah ini udah berapa masuk anjing. Kali nu anjing. Sini nih cuy, suka ada keren teman parah cuy anjing. Orang-orang pada nyebrang sembarangan. Pegel anjing. Aman? Aman kah? Oh, no random sekalian nih. Wah anjing, keren gitu pas. Oke cuy, jadi pada kesempatan kali ini videonya masih bersambung ya dari yang tadi. Gue malam pulang dari Ciamis ya, lumayan nih. Aduh. Kalau konten subuh-subuh kan udah, meskipun termasuknya konten malam-malam ya cuy, tapi ini yang dari malam ini paling waduh anjing serap bangsat. Ini paling baru jam 9 lah, jam 9-an kurang lebih. Dan jalanannya basah cuy anjing. Agak-agak linu cuy. Tadi
tadi sore hujannya cukup cukup besar cuy. Dan ini nih kekurangan ranking itu yang apa ya, yang menurut gue gak nyaman itu ini cuy, ketika hujan-hujan gini nyiprat cuy kemana-mana anjir, kaki pasti udah kecipratan nih, ditambah lagi sekarang pakai celana pondok cuy, anjing udah pasti kecipratan basah anjing, dingin cuy. Ini di depan nih sebentar lagi jalan bagus cuy, enak buat pakai motor kenceng gitu cuy. Tapi kalau cuaca gini mah anjing cuma nyalip doang juga, ini lalinu cuy anjir, sarerap deh anjir. Speeding di alin-alin enak nih, tapi dah hujan anjing. Kalau bekas hujan gini mah linu cuy. Anjing serap. Lino itu yang bersih apa ya cuy? Kok ada yang berisik anjing? Bentar dah. Gue ini sambil ngemusik cuy, aduh, jadi gak jelas. Anjing, bangsat kaget. Wah rame juga nih cuy.